En la Met Gala 2024, Zendaya deslumbró con un vestido de tonos azules y negros confeccionado en tul, con un escote palabra de honor asimétrico y un corte sirena. La pieza era de Maison Margiela artesanal by John Galliano y presentaba un toque distintivo, un volante en el hombro y racimos de uvas que también adornaban su brazalete. Este diseño fue una reinterpretación de un vestido icónico que Galliano creó para Dior en los años 90, con la única diferencia de que el vestido de Zendaya incluía un tul azul que cubría la prenda por completo, mientras que el original de 1999 solo lo llevaba en el pecho y la cadera. El look de Zendaya fue complementado con un tocado de Stephen Jones y unos elegantes zapatos de Christian Louboutin para Maison Margiela, superando todas las expectativas y cumpliendo a la perfección con el exigente código de vestimenta del evento. Para rematar su estilismo, Zendaya optó por un look audaz, cejas ultrafinas, un maquillaje de ojos ahumados en tonos oscuros y labios burdeos, elevando aún más su presencia en la alfombra roja.